Bore da, a chroeso cynnes i'r gwasanaeth y bore yma, a chroeso i'n ffrindiau sy'n ymuno â ni dros Zoom. Diolch yn fawr i Dylan am arwain y wasanaeth. Dylan bydd yn arwain y ddau wasanaeth yma ac ym Porthcawl yr wythnos nesaf. Prynhawn yma bydd ymarfer y panto ble mae'r asyn yma am hanner awr wedi 3, a heno am 6 cynhelir Oedfa mawl yn Tabernacl Porthcawl gyda'r thema cofio. Dydd Mawrth bydd cor y Tabernacl yn ymarfer yma am 7 o'r gloch. Mae neges wedi dod i ni am ginio nadolig o'r ofalaeth oddi wrth Alun Robert Jones a rhan Tom Price. Gan fod cymaint o ymateb wedi bod, mae'r dyddiad wedi newid o'r 10 o Rhagfyr i Dydd Sul yr ail ar 15 am 1 o'r gloch. Mae y grof wedi trefnu ein bod yn cael ystafell breifet ac mae 47 am fynd i'r cinio. Os yw newid y dyddiad wedi achosi problem i chi, i'r rhai sydd oedd yn mynd ar y 10, gallwch gysylltu â Tom Price neu drwy'n o'r swyddogion. Mae'r rhai enwau ychwanegol, ond os bydd mwy eto, bydd angen mynd ar cancellation list. So dyna neges wrth i'r Tom. Cynhelir bore goffi nadolig ar y 5 o Rhagfyr, Dydd Mawrth, a mae Dylan yn gofyn os bydd criw yn gallu aros ar ôl y gwasanaeth yn y capel i'w drefnu. Gyda siom a thrystwch clywed am farwolaeth Beryl Thomas, diacon ac aelod ffyddlon a gweithgar yma yn y Tabernacl am flynyddoedd. Mae'n cydymdeimlad llwyraf gyda Hyw a Nia a'r teulu cyfan yn ei profedigaeth. Bydd gwasanaeth arwyl Beryl yma yn y Tabernacl prynhawn Dydd Llun, Tachwedd y 10 wythnos i yfori, a hynny am 1:45 y prynhawn, ac yna yn ymlosgfa Llangrallo am 2:45. Fel yr arfer, mae croeso i bawb ymuno yn y neuad a fe wneud y casgliad nawr. Bore da i chi. Hyfryd iawn gael bod yma hefo chi unwaith eto. Fel yn harfar gyda yr rhyfel yn dal i barhau yn y dwyrain canol ac yn Gaza ac Israel. Ni wedi goleuo'r canwylla ac dwi am ddarllen gweddi gan gymod Cristnogol yn fan hyn am y sefyllfa yn y dwyrain canol. Felly gadwch ni weddio y weddi yma. O dad yn efol cliw ein gweddia dros heddwch yn y dwyrain canol. Bydde di bawb yn yr rhanbarth gael ei hamddiffyn a'i cadw yn ddiogel rhag niwed. Gweddiwn y dawr ar gyfwng hwn i ben yn fuan, heb golli'r rhagor o fywyda. Dduw dad, bydde di'r rhai sydd wedi hanafu brofi oedd bresenoldeb a thiechad. Bydde di'r bobl mewn grym a dylanwad, ddilyn llwybrau cyfiawnder, trigaredd a heddwch. Gweddiwn am gydnabyddiaeth o urddas a gwerth pob bywyd. Gofynnwn hyn i gyd yn denw di. Amen. Gadwch i ni droi at hemyn nesaf, sef emyr rhif 554. 554. Gorfoleddwn Iesu mawr am y dydd y torodd gwawr. Bywyd newydd aeth i ni wedi conquest Calfari. Ac yn y blaen 554. Torodd gwawr.
Dwi'n darllen o'r llythyr o Paul i'r Philippiaid, penod 4. Byddwch yn llawen bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n dweud eto, byddwch yn llawen. Gadewch i pawb weld eich bod yn bobl caredig. Mae'r arglwydd yn dod yn fuan. Paidiwch gadael i ddim byd eich poni chi. Gweddiwch a gofyn i Dduw am popeth sydd arnoch chi ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae'n Dduw ein roi, y deiani sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwachodd ei calonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Mesaia Iesu. Diolch o galon, Felicity. O gadewch chi ni gyd droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad, nefel a sanctaidd, da ni'n plygu gardyfrondi yn wylaidd ac yn ostenedig y bore yma. Ac yn gwneud hynny yn sŵn yr adnodau da ni newydd i glywed i ni lawenhau yn yr arglwydd. Ia, i lawenhau yno ti. Da ni'n diolch i ti bo ni yn gallu troi ata ti mewn llawenydd ac mewn can i ddathlu yr hyn o'r ti wedi gwneud trostan ni. Da ni'n mynegu ein llawenydd a'n diolchgarwch y bore yma am bopeth a wnaethost ac am bopeth a roddau stini. Ond da ni hefyd yn troi at ti mewn gweddi dros bawb yn y byd sydd heb destun can yn ein calonna nhw. Am gymaint o bobl sydd ddim ag achos i'w ddathlu nac i lawenhau. Da ni'n meddwl am y tlawd, am y newynog, am y rhai sydd yn ddigartraf, yn ddiwaith, y rhai sydd yn wan, sydd wedi cael ei gorthrymu. Da ni'n gweddio arglwydd dros y rhai sydd yn gofod cario beichiau bywyd. Y rhai sy'n gwynebu newyn, y rhai sydd yn dianc fel ffoaduriaid, y rhai sydd yn dioddaf erledigaeth, y rhai sydd yn goddef rhyfel. Ac wrth reswm yn gweddi ni bore yma, yn meddwl am y rhai sydd yn y dwyrain canol ac yn Gaza. Am cymaint o bobl sydd eisoes wedi colli bywyda, am y miloedd sydd wedi hanafu, am y miloedd yn fwy sydd ar droed ac sydd yn ffoi. I arglwydd y bobl hynny sydd ddim â chan yn eu calonna nhw. Ond da ni'n gofyn i ti arglwydd i'w hamgylchynu nhw yn dy gariad rhyfeddol di. Gad iddyn nhw deimlo dy bresenoldeb di yn awr. Ond arglwydd, wrth i ni barhau a'n gwasanaeth, da ni'n gofyn i ti dderbyn ein moliant ni, derbyn ein caneuon ni, derbyn ein hymroddiad ni, a llenwa'n calonna ni gyda llawenydd a diolchgarwch y bore yma. Wrth i ni gofio
rhyfeddod dy gariad di yn Iesu Grist dros pob un ohona ni. Y cariad na wyr neb y byd amdano. Y cariad sydd yn aros yn soled. Y cariad sydd yn ein llenwi ni gyd ac sydd yn ein hamgylchynu ni yng Nghrist Iesu. Arglwydd yn sŵn y gan honno ac yn y llawenydd hwnnw yr ydyn ni yn aros y bore yma. Arglwydd ymdawelwn i gyflwyno yn gweddia personol i ti, gweddia hynny sydd ar yn calona a'n meddylia y bore yma. Mi gyflwyno ni hynny i ti yn awr. O Dduw ein Tad, glyw ein gweddi ni felly, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, a'n dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, o'r hwnnw wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnele'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bare benyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo tiw'r deyrnas, nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu am yr rhif 135. 135. Diolchwn oll i ddew, a llaw a llais a chalon, cans rhyfeddodau mawr a wnaeth i ni blant dynion, dyddiau'n mebyd ni a'n cynnar gamre gwan, di rif yw'r doniau hael a ddawn ddibaid i'n rhan, ac yn y blaen am i'r rhif 135.
Wel, ers wythnosa bellach, yr hyn mae rhywun yn ei weld ar y newyddion ydy dinistyr sydd yn digwydd yn y Dwyrain Canol ynde. Ac mae'r newyddion yna'n gallu'n tristau ni, ac mae gweld yr holl ddifrod yn llethu ni yn dydy. Ac nid yn Gaza a'r Dwyrain Canol yn unig, ond yn yr Wcrain. Da ni'n meddwl am lefydd yn Affganistan a Yemen, am yr holl lefydd lle mae grym a phŵer a rhyfel yn teyrnasu. Ac wrth ddod wyneb yn wyneb mewn gwirionedd ar holl newyddion trist yn ddyddiol, does ond yr un darlleniad sydd yn fwy amserol, dwi'n credu, i mi beth bynnag pam o'n i'n chwilio am ddarlleniad y bore yma. Pan mae rhywun yn chwilio am gysur, fe ddes i at Philippiaid 4, sydd yn gofyn i ni lawenhau yn yr arglwydd bob amser, a drwy fod yn llawen yn yr arglwydd, i weddio ac i brofi'r heddwch perffaith hynny sydd yng Nghrist Iesu ar ein cyfar ni. Pob wythnos, mae'n siŵr ydych chi'n laru ar nhw bellach, dwi'n gofyn cwestiwn i chi bob tro, yn gofyn be mae hwn yn ei olygu chi, be mae hwn yn ei olygu chi. Gydwch chi'n meddwl bod chi'n cael get away bore yma chwaith. Ond pam da ni fel am llawenydd, beth sydd yn gwneud chi'n llawen? Eich fod o'n unrhyw beth. Beth sy'n gwneud chi'n llawen y bore yma? Cariad? Ie. Plant y chwarae? Ffrindiau theulu? Bod yn fodlon yn byd? Bod y wyr ar wyres? Ie. Beth arall? Bydd ein meddwl am beth sy'n ei fi'n llawen neu sy'n dod â gwen yng ngwyneb i. Bydd ei wastad yn dweud mae diniweidrwydd plant yn benodol plant y teulu, lle maen nhw'n atab chi'n reit ddigwylydd weithiau yn ôl, ond maen nhw'n dod ar ryw ddireidi gyda nhw hefyd. Mae hwnna wastad yn dod â gwen yng ngwyneb i. Mae llawenydd yn dod ar ffurf gwahanol i bawb. Weithiau, oherwydd yn hamgylchiadau ni, mi rydan ni'n gweld hi'n anodd weithiau i ddod o hyd i lawenydd. Ond yn llyfr y Philippiaid mae'r apostol Paul yn rhannu doethineb sy'n atseinio drwy'r canrifoedd gyda'n hannog i lawenhau yn yr arglwydd bob amser. A mae'n alwad barhaus i ddod o hyd i lawenydd yng Nghrist yn yr arglwydd. Ac mae'r llawenydd yma'n wahanol iawn i'r llawenydd yr ydyn ni'n brofi mewn llyfr neu mewn gwylio ffilm neu drwy siarad a phlentyn a diniweidrwydd plentyn. Mae'n lawenydd gwahanol. Mae'n lawenydd sydd yn treiddio yn ddwfn o mewn a mae heddwch a chariad yn amgylchynu y llawenydd yma. Dydy'r llawenydd yma Paul yn sôn amdano fo ddim yn dibynnu ar yn sefyllfaoedd ni, ond yn hytrach mae wedi wreiddio yn ddwfn yn perthynas ni gyda yr arglwydd Iesu. Ac hyd yn oed yng nghanol yn treialo ni, yn ansicrwydd ni, neu hyd yn oed yng nghanol yn bendithion ni, mae'n llawenydd i'w ganfod yn hysondeb cariad a phresenoldeb Duw. Dwi wedi siarad dipyn dros y blynyddoedd am Kenneth o Malawi, ffrind nes i gyfarfod pam o'n i ar gwrs Training in Mission efo ECOM. Ac mae Kenneth yn dod o wlad tlawd,
eithriadol yn Malawi. Ac dwi'n cofio fo'n cyrraedd y gwersyll oedden ni'n aros ynddo fo, efo dim ond 2 gris ganddo fo felly ynde. Dim ond 2 gris. Ac oedd Kenneth yn un oedd yn gweld llawenydd ym mhob sefyllfa, ac yn gweld llawenydd ym mhobol eraill hefyd pam doedden nhw'n credu bod yna lawenydd yno. A dwi'n cofio, ac oedd o'n deud y linell yma hyd wrth ei, o'n i'n cwyno am rhai pethau fatha mae arwain, falle o Gymru, yn cwyno am bethau. O'n i'n cwyno am fod y bus yn hwyr, o'n i'n cwyno fod y bwyd yn oer ac yn y blaen. Ac fydda Kenneth yn deud hyn wrth ei, be sure to find God's joy amongst all that complaining you do. Rejoice in the Lord always, meddwl fo'n de. O bosib o Kenneth yn cael profi ychydig o'r traddodiad Cymreig o gwyno. Ond mi oedd Kenneth, be oedd o'n i olygu drwy ddeud hynny wrthai, hyd yn oed yng nghanol fy holl gwyno neu gasineb weithiau, bod llawenydd Duw trwy fab Iesu Grist yn fy nghalon ni, ond i mi gofio ymherthynas a Christ ynde. Mae'r apostol Paul yn cynghori ni beidio bod yn bryderus, ond yn mhob sefyllfa i gyflwyno ein hangan i Dduw trwy weddi ac ymbil, ynghyd â diolchgarwch. A mae gweddi dydy yn gongolfaen ein ffydd ni, yn bont sydd yn cysylltu ni a Duw ei hun. Mae'n caniatáu ni osod ein beichia ger bron yr arglwydd, gan fynegu ein hanghenion, ein dymuniadau a'n diolchgarwch. Yn cofio pan o'n i'n yr ysgol, pan o'n rhywbeth yn ymhoeni, yna un athrawes wastad yn deud wrthai, rhanna beth sydd ar dy feddwl di a mynd i di deimlo'n well. Chdi gweld pobl yn deud hynny? I rannu'r hyn sydd ar dy feddwl di a mynd i di deimlo'n well. Dyna mewn gwirionedd ydy gweddi ynde. Pan dyn ni'n dod at yr arglwydd mewn gweddi, dyn ni'n rhannu'r hyn sydd ar yn calonau'n meddyliau ni. Dyn ni'n gollwng yn beichio o flaen yr arglwydd, yn pwyso'n drwm arno. A dyn ni'n cael cysur o wybod fod Duw yn dal y pwysau i gyd, ac rydyn ni'n profi heddwch a gwir lawenydd yn hynny. Nid dileu pob caledi i'w addewid Duw, ond troi ni heddwch sut i hwn sy'n dealltwriaeth ni o bosib, ac nid yn absenoldeb yn heria y cawn i'r heddwch, ond yn eu canol nhw, wrth yn ei orffwys yn sicrwydd yng ngofal Duw. Chi gadwch chi ni wrando ar eiriau Paul, llawen hewch bob amser, i feithrin bywyd o weddi a diolchgarwch, ac i brofi cysur yn yr heddwch na all dim ond Duw ei gynnig. Byddai ydy'r adnodau hyn felly'n harwain ni i fyw bywydau sy'n gorlifo a llawenydd, y llonyddwch sy'n deillio o'n ffydd yn Christ. Oedd y darlleniad yn gorffan gyda'r geiriau yma, ac mi fydd yna hefyd yn gorffan gyda'r rhain wrth i ni nesau at ffwrdd y Cymun. Byddai dy dagnefedd Duw warchod ein calonau a'n meddyliau yng Nghrist Iesu. Amen. Gadwch chi ni droi at yn hemi nesaf wrth i ni nesau at ffwrdd y Cymun. 661. Neu sawn mewn myfyrdodau pur, at fwrdd ein harglwydd i gyd gofio i gyr, a rhoed y brenin mawr ar hyn o bryd, ei wyneb hoff, tra byddom yma ynghyd. Ac yn y blaen, 661.
Yr arglwydd Iesu ddywedodd, fi ydy'r ffordd, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy fi. Os ydych chi wedi dod i adnabod i, byddwch yn adnabod fy nhad hefyd. Yn wir, ydych chi yn ei adnabod ei bellach, ac wedi ei weld. Wrth ymgynnull o amgylch y bwrdd ydyn ni wrth feswm yn ôl yn harfan yn cofio am y rhai a hynod ers y tro diwethaf yn ei gwrdd. A gyda Christwch yr ydym yn cofio y bore yma am Mrs Beryl Thomas. Y Beryl yn ddiacon ffordlon am blynyddoedd a roddodd ei amser, ei hymroddiad a'i gwasanaeth i eglwys Iesu Grist yma yn y Tabernacl. Mae'n cyd yn dim adwysaf yn dal eglwys gyda rhyw ia a'r tîm yn ei profidaeth a gwirionwn bydd yn harfu Iesu yn ei gysuro yn ei dariad a'i heddwch perffaith. Ydych chi'n ei wedyn? Gyda'r saint anturiaeth nesu, dan fy maich a tatlo'r byw. Bwrdd i borthu'r clawd yn wynoch, bwrdd i nethu'r egwan. Cefais yn o megis gyffwr, corff drychiedig Iesu glan. Yn y fan, y golau'n hannu, fel y cwyr o lan y tad. I arglwydd amgylch y bwrdd, Rydyn ni wedi dod yma i edrych yn ôl ac i edrych ymlaen. Rydyn ni yma i gofio yr un am ei farw ac yma i gyfarch yr un sydd yn fyw. Rydyn ni yma i rannu y bara a'r un, yma i rannu cymdeithas am fyw. Rydyn ni yma yn enw yn hadlu Iesu. Yr un sydd yn gwahodd. Fel y gwahoddodd yn ddisgyblion cyntaf i swpera gyda. Bydd gyda ni y bore yma felly arglwydd a bydd gyda sanity. Gyfynwn hyn yn enw ac yn hiliant yn harfu Iesu Grist. Amen. Ydych chi'n ei wrando ar ei leia sydd ydych swper fel mae'n cael ei osod gan yr apostol hwn. Oherwydd bydd y byniaid sydd o fi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a'r drafodaeth sy'n chi. I'r arglwydd Iesu, yn os y rhyddychwyd ef gymeryd parch. Ac wedi gofioch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sy'n cael ei dorri trostoch chi. Gwnewch hyn chof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar ganddyn. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn chof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd. Hyd nes y daw. Bwrdd yr arglwydd Iesu Grist sydd gyda ni yma. Yr arglwydd Iesu Grist sydd yn gwahodd. Ac felly mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu yn muno hefo ni o amgylch chi hwn. Ewch gan hynny felly, a hanwch fel yna i brif i'n Grist.
Byddai'r brif Iesu nos y brydychwyd a gymerodd bara, fe ei doro gan ddeud hwn i fy nghorff sy'n cael ei dorri'n sosbeth. Gadwch i ni felly wyta o'r bara cof am bara. Yn yr un modd hefyd, fe mewn mewn cwpan o un cyffredin, gada ei hwn yw'r cyfarfod newydd yn fy ngwaith. Gadwch i ni felly yfed o'r gwyn cof yn bara. Ar bryd, yn diolch i ti, yn fforti am bwydo fel aelodau y gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yn sicrwydd gwirionedd iddo. Anfon ni allan i fyw yn ôl Crist. Gan yn fod yn gofyn hyn oll yn enw ac y hyddiant yn harfu Iesu. Gadwch i ni droi at symhenyn olaf, sef 797. 797. O'r fath newid rhyfeddol o wnaed yn o fi, daeth Iesu i'n calon i fi. Torodd wawr ar fennau a tebwy fy nghyf, daeth Iesu i'n calon i fi. Ac yn y blaen 797.
gras yn hadwy iesgyd a chariad yw, cymdeithas yn ysbryd lawn a fydd gyda chi.